thi pen khat ahung pen a chun, ka dip alhah chu, ka geina lam ka he tapon. Chuphat chu apa koma jong ka sei man pon. Ka lunggel a chu, number one a chu, midang cha le nao, u le nao dang jong ka gel thei tapon. Amun situation a gang pen di chu, ka phone ka dal a in neite number hi, house number hi ta, ta mo number hi ta, ta phat a chu ka koi. Chuchu ka dal in, ka dal jong chu, ka phone ka la a, keima hin kol pao, sap pao ka dei bang a, broken, sap pao kiti broken chu min asei le kihe na, kol pao chu ka tho thei lou, ka he, min asei chu ka he mai mai ka tho thei lou jeh chu. Hilai nai pen a police len mai a um bol u ko ka gel don ka dal ta. Hung in apa koma hung in, hung in ka ti. Bolu in ka gei chu bang ka beh jing, ka pen jing a le, ei donbut pon. Ha pen a ka pen le. A le hilanga hi apa in phone a tu nalai na nang che gam tha in. Ajeh chu situation chu ka het hi ti ni ta, ahivang hichan gei dinmun ti chu ka het lou jeh chu. Apa chun phone a tu ding ama chun ka plan hon hi amasatna hile, ka cha chu ka lap dam ti idea hi, ka lunga ka gel chu ka seidoh man lou. Ale apa jah chu nang che gam lha in ka ta bolu hi bang khat na ka chuh ma ka pen vang chun ei ho tapon. Chuphat chun ani nu, ani neng nei va hi family a na um sa hi. Ani chu kan gel doh kit in, ka lhai phai kit in. Ani hi ka ga dal a le, ama hi mi boi ahi in, ma um kisei mo hi. Aji um lou, pasal panmun, numei panmun, ijakai lou hi, chun kin ko ta khat na na pot de. Ale ei na, a kithopi, a loinu, nu boi hin. He o, pi thu ham atin, ama jong kom chan chu vat na le, ka mai su, ka o su jong chu. A kikhel phat na chu ei doh vang chun. Ipi hijongle nidang le ajo le ka seipeh ding ahi Nengboi tua chu. Hiche seina manpha chu ken phat ka nei poi kati ka dalha in. Phone hi heva hi ka phone in. Ka pen tho jing le ama jong an la la chu he o pi thu ham ti. Kol pao tho na di he hung lhai in hoiya nom ham kati tai. Ka kap tho deu tai. Ahivanga chu hichan gei behseh hi su dinga chu ka kitahsan lou lai. Ka huhdoh man ding tabang dinmun a hi kinepna ka nei nalai. Ahile ani nu jong hi athao thao chu toh in geiya ahung lheina hin ama hi a pick up a gang thouvin. Keiman ka sei sanga chu atin. Chuva kin ka ga kou pa mama bolu hi ahung lhei puma chu phone an bol le. Ahung lhei tu chiu le in hin ka kisutu uvin. Gangtah chu bolu jong thakhat tah a het ahi jeh chun sei di heva pon. In a hi, Ringsi umna in a hi, thil khat soh di hitai, in neite phone in lang, hiti tia na sei ding. Kot chu tat hong jeng un, phu hong jeng un ti sei in kati le. Kolte chu na het u chu. Athi ding in um jong le chun kimu mo sah ding na thi chai teng le o na thi ham ti ding ahi. Ajeh chu amaho, i hu i pi u, kingailutna, i kibah louna chu chu ahi. Ahile, nana ka phone doh uva hile. Temin jong ache kit pouvin. Ei dinga chu second khat jong chu phat kihom tho ahitai. Amahon minute 1 chang an la uvin, minute 2 chang an la uvin. Ei chu la i lungkin val a. Sei di kihe talou, phat chu kihom tho mama jing. Ahile nana in phone an la u le. Aga che in window a ka thim vet na le koima um poi ti cha vang chu, kol pao hi la asa ka nei tapoi. Ajeh chu washroom lam chu lentah ahi. Koima ka mu poi ti. Keiho agel a chu, ipi hijongle, kot na phut set jongle kot man jong pudoh nau ding. Ase abal um jongle kipudoh nante ti gei a chu ka seisah jing. Ahivangin, ahile amaho hina chu, kichatna khat, kiphatlamna khat nei jeh u chun, police kouvin akiti le. 10 minute kou kit pouvin, 25, 30 minute lang jou hin akouvin. Cha chu police ahung lhun a, kot chu aphut vang u le. Incident chu ana kichai tai. Tihi chun anunga hi ka nung gel a hile. Apehna chu, KSO a kana het. Delhi a Seilinmang Haokip. Paojakhup jong ka nei na ahivang chun ama chu kisalal jat dinga ka gel jeh chun. Ka naodol hi Seilinmang Haokip chu ka phone in hilam a hin. Heni Safdarjung langa ka chen kei jong jan la iti tin ka boi in ati. Ahipoi, nathusei dan chu kei lungkin natoh kitoh tapoi kati, kakap tho jeng vang. Ahijongle phone jong chu kin kasei ding kasei a le, kakoi ding aman aseina ding dol asei ding phat khu kino ahi. Abana chun koi ka phone ding jong chu kageldoh vah thei tapoi.